Ou te faatalofa ma ofo alofa atu i le aiga pele o le Atua i lenei taeao fou o le Sapati. Viia le alofa o le Atua ona o lo outou soifua laulelei ma le ola ua foaina ia tatou te tapuai ai faatasi ma au ia i lenei Sapati. Ma e talia fiafia outou uma lava tatou te vivii ma tapuai faatasi i le Atua. E i ai lou talitonuga o outou paia faale-talalelei, paia faaleaganuu, ia ma paia faaleaiga o le a le oo lava i ai sau faamatalaga. Ae aumaia paia o le Atua ou te faapea atu ai, ia e talia fiafia outou uma, o outou ma au, o i tatou uma o le fanau faatalitali a le Atua, tatou te tapuai faatasi ma vivii, ia ma viia le alofa o le Atua. O le pese o le a faalauteleina ai le viiga o le Atua, ua saunia e le aufaipese. O le a ou faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, viia lau afio ona o lenei Sapati matagofie. Matou te faafetai ona o lou alofa ma lou agalelei. Ua e foai le soifua i ou tagata, ae le gata i lea o si o matou ola. Matou te tatalo a o matou tapuai i lenei aso. Ia lotolotoi lau afio i aiga taitasi o lau Ekalesia, i latou uma ua maua maia lenei sauniga, ia i ai le agaga o lau afio ina ia mafai ona faamanuiaina i matou i lou fetalai mai. Faamagalo matou faaletonu ona o Iesu. Amene. O le a o tatou tapuai atu i le Atua e ala i le faamaopoopoina o taulaga ma se fuluai. God's plan for the salvation of humanity is not an afterthought. The Bible says that Jesus was chosen before the creation of the world, but was revealed in these last times for your sake. This clearly illustrates the consideration of a loving God for fallen humanity. But is your worship and approach to God's instructions led by second thoughts? In response to the example set by the greatest giver, the Apostle Paul admonished the believers in Corinth to also plan their giving. On the first day of every week, each one of you should set aside a sum of money in keeping with your income, saving it up. Giving that is planned honors the receiver. Think about your feelings when you receive a belated birthday note from someone you consider close and important to you. It's an awkward feeling, isn't it? Sometimes the message comes when they see your social media post thanking others for their well wishes. These belated notes are rarely the most valued. This happens because we want to show someone that they count and are special. We usually mark our calendar and even add a reminder for us not to miss the opportunity to demonstrate it. The best expression of love is both spontaneous and planned. What type of giver are we when we express love and thanks to God? Do we depend solely on the prompting of our impulses and feelings? Do we ask the deacon to wait while we dig deep into our purse or pocket? Or do we remember about returning tithe and giving regular and systematic offerings every time we see an expectedly higher balance on our bank statement at the end of the month? How do we honor the Savior who does not treat us as an afterthought? As we worship God with our tithe and promise, let us show that our God is first and foremost. May we put our desires last and God first. O le a faia le tatou tatalo mo taulaga ma sefuluai. Lo matou Tama e o le lagi, o le tamaoaiga ma mea uma o lenei lalolagi e a lau afio lea. Matou te talitonu e te le manaomia se mea e tasi mai ia te i matou, ae te fia iloa po o fea o i ai lo matou talitonuga ma lo matou faatuatuaga. O lea ua atu lou nuu, o le sefuluai ua toe faafoi atu, o le vaega a lau afio. Le gata i lea o taulaga ma le taele o latou finagalo ma o matou loto, e faafetaia ai lou alofa i mea uma lava ua e faia mo i matou. Nisi ua le maua le avanoa e lafo ai lenei aso, faamanuia lau afio ia te i latou. Faamanuia i lenei tapuaiga ona o Iesu. Amene. Talofa tamaiti, o le autū o le tatou tala, o le musumusu, filemu a le Atua. O le matua tauloto e maua i le Isaia 30 a lona fuaiupu e 21. E faalogo foi o outou taliga i le upu e faapea mai, o le ala lava lenei ia outou savavali ai. O le manatu faapitoa, ou te faalogo i le siufofoga filemu a le Atua. A o taumafai Elena e moe se tasi po, o ataata uma o le faamalama e foliga mai o lo o gaioi, na matua fefe ai lava. Ae ina ua sau lona tinā i totonu o le potu, na avea lona leo malū, na filemu ai lona mafaufau. Fai mai le Tusi Paia, e i ai le taimi na fefe ai foi Elia le perofeta a le Atua, ona talanoa loa lea o le Atua iā Elia i se leo malū lava. Fai mai na sola ese Elia, ona o lo o tulituliloa o ia Iesepela le masiofo a Apo e fasioti. Na matua fefe Elia, ua galo ia te ia le Atua e aumai lona malosi, ua galo le Atua e mafai ona laveai o ia mai le masiofo faapaupau. E 40 aso na tamoe ai i ni maila se tele lava e agai atu i le toafa. Ua taunuu i le mauga o Horepa, ona lafi loa lea i le ana. Na fesili mai le Atua, Elia, o a au mea o lo o fai i ina? E te maitauina i le tali a Elia le i ai o lona manatu faapito mo ia lava. Fai mai Elia, Na ou matuā galue malosi lava mo oe le Alii e, ae ua fulitua Isaraelu ia te oe. Ua latou talepe ou fatafaitaulaga, fasioti ou perofeta. Na o au lava o lo o totoe ai, a o lea foi ua tuliloa au e fasioti. E foliga mai o lo o taumafai Elia e faailoa i le Atua le tele o ona faafitauli a o auauna mo ia. Ona faatonu mai loa lea e le Atua Elia e alu e tu i le mauga. Finagalo le Atua ia iloa e Elia lona mamalu a o afio ane o ia. Finagalo le Atua e talanoa iā Elia. Na faia Elia pei ona faatonu e le Atua. Na agi mai le matagi malosi lava, ae sa nofo pea Elia ona na te le i faalogoina le siufofoga o le Atua i le matagi. E le i ai le Atua i le matagi. Ona sosoo lea ma le lulu o le mafuie, ae le i tu lava Elia i luga, na te le i lagonaina le siufofoga o le Atua i le mafuie. Na ua tea atu le mafuie, ae taalili mai le afi. Peitai, e le i faalogoina lava e Elia le siufofoga o le Atua. E le i ai le Atua i le matagi, le mafuie, po o le afi. Ae ina mavae atu nei mea uma, na faalogoina loa e Elia le siufofoga o le Atua, o lo o musumusu malie mai. Fai mai na ufiufi e Elia lona ulu ma ona mata. Ua tu i le faitotoa o le ana, faalogo i le siufofoga o le Atua. Na toe fesili mai foi lea o le Atua, O a au mea o lo o fai i inei? Ae na tali atu foi Elia i lana tali lava lea o le manatu alofa mo ia lava. E te iloa, e le i ita le Atua iā Elia ona ua sola ese. E le i ita foi le Atua iā Elia ona ua le faalagolago i lana laveaiga. A o le leo filemu o le Atua na musumusu mai ai lona alofa. Na alofa pea le Atua iā Elia, e ui ina foliga mai ua manatu Elia mo ia lava. O le leo malu o le Atua lea na faamalosi ai Elia ma toe auina atu e fai le galuega. Faailoa e le Atua iā Elia, selia, silia ma le 7,000 isi tagata Isaraelu o lo o auauna faamaoni pea i le Atua, ua le na o ia. O le lauga i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Pe afai ai lau Tusi Paia, ou te manao tatou te liliu faatasi i le tusi lenei o le a aumaia ai se faamalosiga mo i tatou uma, a o tatou ola ma outou soifua i taimi faigata o lenei soifuaga. Ou te manao tatou te liliu faatasi ma au i le tusi o Kenese lona mataupu e 32. Kenese 32, o le a faitauina ia le fuaiupu e 24 e faagata i lona fuaiupu e 30. Afai o i ai lau Tusi Paia, ou te iloa o lena ua e maua Kenese 32, a o lona fuaiupu e 24 seia oo atu i le fuaiupu e 30, o i ina o le a aumaia ai se upu faamalosi mo i tatou i lenei Sapati. O le a ou faitauina, ae o le a e mulimulitai ma e vaavaai ma tagatagai ai. Ua tuua foi Iakopo e toatasi, ua lafagatua foi ma le tasi tagata ua oo ina ao. Ua iloa foi e ia ua le malo ia ia te ia, ona pai atu lea o ia i le faiga o lona sui lapalapa, ona see lea o le faiga o le sui lapalapa o Iakopo, ma o lafagatua ma ia. Ua faapea mai foi o ia, Tuu mai ia o a'u a ou alu, auā ua ao. A ua tali atu o ia, Ou te lē tuuina atu lava oe seia e faamanuia mai ia te au. Ona faapea mai lea o ia ia te ia, O ai ea lou igoa? Ona tali atu lea o ia, O a'u o Iakopo. Ona faapea mai lea o ia, E le toe taua lou igoa o Iakopo, a o Isaraelu, auā e pei o se alii ua e finau i le Atua atoa ma tagata, ma ua e manumalo. Ua fesili atu foi Iakopo, ua faapea atu, Inā ta'u mai ia o lou igoa, ona tali mai lea o ia, Se a le mea ua e fesili mai ai i lou igoa? Ona faamanuia lea o ia ia te ia i lea mea. Ona faaigoa atu lea e Iakopo lea mea o Penieli, auā ua faapea o ia, Na ou iloa ai le Atua, ma ua mafesagai lava, a ua laveaina au. Faamanuia le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia. Faia le tatou tatalo. O matou Tama e o le lagi, o le a o matou sauni e faalogologo, a o le a lou finagalo mo i matou i lenei aso. Tatala la latou faafofoga ma le matou faalogo, ia manino lou finagalo mo i matou. Faaaogaina lau auauna faatauvaa o se mea faigaluega i ou lava aao. Natia le vaivai o le auauna ae faaliali le matagofie o oe lo matou Atua. Ona o Iesu o matou valaau atu ai. Amene. E i ai lou talitonuga o le toatele a o i tatou, a leai foi o i tatou uma, e i ai taimi e oo mai ai faigata o le soifuaga, ona o tatou fesiligia lea o le Atua. Tatou te manatunatu ma o tatou faapea, O fea ea o i ai le Atua? Aisea ea ua ou ui ai i nei faigata le Atua? E moni ea e alofa mai le Atua ia te au? O le tele na o fesili e fesiligia ai e i tatou le Atua pe a oo i taimi le taugamalie o le soifuaga. Ma i ai le talitonuga e faapena le tala lea na o tatou faitauina, ina ua oo Iakopo i faigata o le soifuaga, atonu na manatu o ia, aisea ea ua faataga ai e le Atua au ou te ui i nei mea. Na ou aumaia lea o le autu o le feau lenei mo i tatou, se autu faigofie lava e mafai ona o tatou malamalama uma ai, e faatatau i lo tatou Atua. Faaautuina le feau o le taeao lenei, na o le lua upu faa-Peretania, ia a faa-Samoa na o le tolu. Faapea le autu o le lauga i le taeao lenei, But God, dot, dot, dot. A o le Atua, ia ma togitogi e tolu. O le autu na o le feau o le taeao lenei. Pe afai e te maitauina le autu, but God, dot, dot, dot. E masani ona faaigoaina e tagata suesue ia togitogi nei e tolu o le mea e taua o le ellipse. O le faailoga e tau mai ai ia i tatou, e tele mea e tau mai ai le faailoga lenei, e mafai ona tau mai ai, e i ai le vaega o le fuaiupu lea o lea ua aveese, ae le suia ai lava le uiga o le fuaiupu. Ae mafai foi ona faaaogaina togitogi nei e tolu e faailoa mai ai ia i tatou, e le i uma le fuaiupu, mulimuli ane ona toe sosoo lea. Ma e i ai le talitonuga e faapena ia le manatu ma le autu o le taeao lenei. But God, mulimuli ane, o lea o le a sosoo la tatou fuaiupu lena, ia e te maua mai i le tala lenei ia Iakopo. Se o tatou vaavaai laitiiti lava i le siosiomaga o le tala, o le tala ua masani ai tatou, ae ina ia mafai ona o tatou malamalama atili, lea o le a ou toe aumaia nai vaega itiiti ia e toe faamatala ai le tala ia Iakopo. Pe afai e te matauina o Iakopo lea sa ia faalataina lona tama ma ave le faamanuiaga o lona uso Esau. Ona sola ese mai lea o Iakopo mai lona aiga, ona mulimuli ane lea ua e maua ua nofo i lona uncle lenei o Lapana. Mulimuli ane ua faalata e Lapana Iakopo. Ia ma toe maua e Iakopo le faaupuga foi lea e masani ai tatou, o le mea e te lulu e te toe selesele. O lea ua toe faalataina e Lapana Iakopo. Tele tausaga na auauna ai le tagata lenei o Iakopo iā Lapana mo lona toalua. Mulimuli ane, ua manatu Iakopo o le a tuua Lapana. Ona tuua lea e Iakopo Lapana, afai e te e maua sou taimi e te toe faitau atili ai le tala, e le o se faamavaega faigofie, e le o se, faigo, e le o se faamavaega lelei na tupu i le va o Lapana ma Iakopo. Ae i le taimi e tasi a o alu ese mai Iakopo mai iā Lapana, e le i alu ese lelei, sa alu ese e i ai nei faafitauli na tutupu i lo la va. Na maua ai e Iakopo le tala, o lea foi ua agai mai lona uso Esau la te feiloai. O lona uiga, o lea ua i le loloto faigata le tagata lenei o Iakopo. O lea ua faigata ona toe foi ia Lapana, o lea foi ua faigata le agai i luma aua o lea ua agai mai Esau lona uso. E oo mai la i le taimi lea na tatou faitauina i le tala lea po o le Esoto, a, po o le Kenese 32, ua i ai Iakopo i tulaga pagatia. Ua tuua na o ia, ma e le o se pō faigofie lea i lona mafaufau. Peitai, pe afai e te maua, pe afai tatou te faitau atili, o le pō lea na asiasi mai ai le Atua. Maitau mai la ua oe le autū o le tatou lauga. But God, a o le Atua, le taeaoga lenei, ou te fia faasoaina ni vaega se fā e faatatau i le Atua. Le Atua lea tatou te auauna i ai, o lou Atua, o lou Atua, o lo tatou Atua, lea o le a o tatou vaavaai i ai i le taeao lenei. Pe afai tatou te faitauina ma toe auiliilia le tala i Iakopo, e fā vaega e te maua e faatatau i lo tatou Atua. Lea o le a ou faasoaina. Vaega muamua, maitau mai le autū o le lauga, but God, a o le Atua. Vaega muamua, ou te fia faapea atu, but God is an unconditionally loving God. A o le Atua, o le Atua e lē faatuaoia lona alofa. O le Atua, o le alofa lē faatuaoia lava ia. O lona uiga, e le gata e alofa le Atua, ae lē faatuaoia foi lona alofa. Maitau mai, E oo lava ia Iakopo, o Iakopo o le tagata e sili ona faaletonu lona olaga, e te iloa i lona igoa. O lona igoa, o le, o le, o le uiga o le igoa Iakopo, o le supplanter, o le faalata, o lona uiga e tau mai ai lona igoa e le o se tagata lelei. O lona olaga foi e le lelei, lea na ia faalataina lona tamā ave le manuia o lona uso. E tumu lona olaga i mea faaletonu. Peitai, e le i liliu ai pe le i tuua ai le alofa o le Atua, leaga o le Atua o le alofa le faatua o ia lava ia. Maitau mai ua oe le vaega taua lenei. Lea sa ou tau faaataata atu i le amataga. Ina ua asiasi le Atua iā Iakopo, o lea faatoa alu ese mai iā Lapana, o lea e le lelei le taimi na alu ese ai, sa i ai feeseeseaiga i le va o Iakopo ma Lapana. O lea ua agai atu e sue se mea e faamautu ai, a o lea foi ua ia lagona, o lea ua agai mai Esau le tagata sa ia faalataina muamua. E tau mai la ia te au, o le malaga lenei e Iakopo ua alu, o le po lea na feiloai ai le Atua ma Iakopo, o la e e le o mautū se aiga o Iakopo, o lona aiga foi o lo o agai atu i se lumanai e le iloa. Ae tou te iloa ua oe, na asiasi lava le Atua iā Iakopo. I le taimi sili ona mafatia ai Iakopo, tatou te maua i le tala na asiasi ai le Atua iā Iakopo. Ua oe i le taeao lenei, ou te fia lu'i ia i tatou. O le taimi sili ona maualalo i lo tatou olaga, tatou te manatu ai ma o tatou fesili, o fea ea le Atua, e alofa ea le Atua? Ua oe, o le taimi lena e sili ona latalata mai le Atua ma e asiasi mai ai le Atua ia te oe. Ma e i ai lou talitonuga, o le tele o taimi tatou te tuufesili ai i lo tatou Atua, tatou te galo ai, o la e i ai le Atua ma i tatou. Maitau mai le taimi o Iakopo, le taimi sili ona maualalo o lona soifuaga. Ua sili ona ia manaomia ai se fesoasoani. Ua tauauina uma lona malosi. Ua leai foi ni manatu lelei, ae asiasi loa i ai le Atua. Ma e ua oo i le taeao lenei, o le Atua lea tatou te auauna i ai, e le faatuaoia lona alofa. Po o a tatou mea leaga e fai, ua oe, e alofa mai lava le Atua. E le tuua, e le tuulafoaiina i tatou e lo tatou Atua. Maitau mai la le isi vaega taua o le faasoa i le taeao lenei. A o sauni Iakopo e feiloai ma Esau, a o sauni e faia, e feiloai ma faia se leleiga ma Esau, na asiasi ai le Atua. O le a le uiga o lea faamatalaga? Ae le i lelei Iakopo ma Esau, na muamua ona lelei Iakopo ma le Atua. Maitau mai. Lona uiga, ae tatou te le i taumafai e faalelei i tatou ma le isi o tatou uso a tagata. E tatau ona lelei muamua i tatou ma le Atua, aua a le lelei tatou ma le Atua, e lua mea e tupu. Tatou te fiu e faalelei i tatou ma le isi uso a tagata e le lelei lava, po o lenei foi. E leai lava ma so tatou lagona e fia faalelei ma le isi o tatou uso a tagata. O lona uiga, afai e tupu i o tatou loto le leleiga ma le Atua, ona o tatou iloa lea o le Atua e le faatuaoia lona alofa, ona o tatou lelei loa lea ma le isi uso a tagata. A o le tele o taimi, e ala ona o tatou le lelei ma o tatou uso a tagata, ona tatou te le i experience ina lo tatou lelei ma lo tatou Atua. O le tele o taimi tatou te manatu, o i tatou a ua sili, ona o tatou le fia lelei lea ma isi o tatou uso a tagata. Maitau mai la ua oe ia le tala lenei, e masani ona ou faaaogaina ia le tala lenei, a lea foi ou te toe fia faaaogaina i le taeao nei, ona e fesootai ma le feau o le taeao lenei. Pe afai e te maitauina le mau masani lea e masani ai tatou i le Ioane 36, Auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi. For God so loved the world. Maitau mai la ua oe. O le tele o taimi e taumafai ai tusitala o le Tusi Paia e faamatala le Atua ma lona alofa, latou te le faaaogaina ia ni upu faamatala po o ni adjectives po o ni adverbs e faamatala ai le Atua ma lona alofa. Pe afai e te maitauina le faamatalaga a Mataio, fai mai le faamatalaga a Mataio e 5 fuaiupu e 48, O le Atua e atoatoa. God is perfect. Lona uiga, leai se upu e tasi e faamatalaina ai le atoatoa o le Atua. Taumafai Ioane e faamatala le alofa o le Atua, le Atua ma lona alofa i le muamua le Ioane e 4 fuaiupu e 8 fai mai, O le Atua, o le alofa lava ia. God is love. Leai se upu faamatala e faamatalaina ai e le gagana le tagata le Atua ma lona alofa. Peitai, ina ua faamatala Iesu le alofa o le Atua i le la talanoaaga ma Nikotemo i le Ioane 3, faamatala loa e Iesu, fai mai lana faamatalaga, For God so loved the world. Ua faaaogaina e Iesu le adverb lea o le so. Maitau mai. Ua faaaogaina e Iesu le upu faamatala lenei e faamatalaina ai le alofa o le Atua. Pe afai la tatou te vaavaai i le uiga moni o le faamatalaga a Iesu i le faa-Samoa, fai mai, lona uiga fai mai Iesu, auā ua faapea lava ona matuā alofa. Lona uiga e le gata ina alofa, ae matuā alofa. Ma o le, o le upu faamatala lenei po o le adverb lenei o le so, faauigaina, e faamatalaina e tagata fai mai, o le, o le, o le upu faamatala lea na te intensify ina pe na te faateleina se galuega. Maitau mai ua oe ia, ia le eseesega pe a tuu i ai le upu faamatala lenei o le so. Au fai atu ia te outou, I am hungry. O lona uiga, manaomia sina ipu meaai. Ae ou fai atu ia te outou, I am so hungry, lona uiga, ou te manaomia le ulo meaai faatoa ou maona. A ou fai atu foi ia te outou, I am thirsty, o lona uiga manaomia sina ipu vai, po o se fagu vai. A ou fai atu, I am so thirsty, lona uiga, ou te manaomia le paelo vai faatoa ou malie. A ou fai atu foi ia te oe, I am tired, lona uiga ua tatau ona fai se malologa. A ou fai atu ia te outou, I am so tired, o lona uiga, e manaomia ni nai aso se tolu pe fa, ou te moe ai faatoa malie le malologa. Lona uiga, ina ua faamatala e Iesu i le gagana e tatau ona faamatalaina ai le alofa o le Atua, fai mai Iesu, For God so loved the world. Lona uiga, ua matua alofa mai le Atua i le lalolagi. Lona uiga la ua oe, o le alofa o le Atua e le faatuaoia. Tusa po o le a lo tatou leaga, e alofa mai lava le Atua. Tusa po o a tatou mea e fai, e alofa mai lava le Atua. Ma e i ai ia lou talitonuga o le tele o faafitauli i tagata kerisiano, ua o tatou fuaina le alofa o le Atua i o tatou lagona faaletagata ma lo tatou alofa faaletagata. Ua tatou manatu, ua tatou iloa lelei ituaiga, ituaiga tagata e alofa i ai le Atua. Ona o tatou inoino loa lea ma faataumamao ese mai ituaiga tagata ia. E, ituaiga tagata ia ua tatou iloa e le alofa i ai le Atua. Maitau mai. E i ai foi taimi tatou te nofo ai ma o tatou mafaufau, o tagata ia e, e pau ia o tagata e laveaina e le Atua ma faaolaina e le Atua. Ona o tatou le fia vaavaai lea i tagata ia tatou te manatu e le fia vaai i ai le Atua ma le fia ma le fia faaolaina e le Atua. E i ai foi taimi tatou te nofo ai tatou ma o tatou manatu, o le lisi ia o tagata e o i le lagi, a o le lisi lea o tagata e le o i le lagi. Fua i lo tatou mafaufau ma lo tatou lagona faaletagata. Ona o tatou inoino loa lea i tagata ia tatou te manatu e le o i le lagi ma le ola e faavau oe. Maitau mai le vaega taua lea. Ou te le o aoaoina atu pe ou te le o lauga i le universalism theology, le talitonuga foi lea o tagata uma ua faaolaina le Atua. Leai, e le o le uiga na o le faasoa i le taeao lenei. O lea ou te taumafai e tau atu ia te oe, e le mafai e tatou upu ma o tatou manatu ona faamatalaina le alofa o le Atua. Leaga o le alofa o le Atua e le faatuaoia. Ae o le taimi a tatou te lagona ai ma o tatou iloa o le alofa o le Atua e le faatuaoia, ona o tatou fiafia lea o i tatou e fai le viiga o le Atua. E le toe faatusatusaina lou soifua ma lou ola i le olaga o le isi tagata. Tatou faapea ifo lea, a o le Atua, but God, o le Atua e le faatuaoia lona alofa. Vaega lona lua o le tatou faasoa. But God, matau mai le autu o le lauga, but God. A o le Atua, vaega lona lua. But God is unusually merciful God. O lona uiga, a o le Atua, e tulaga ese lona alofa mutimutivale. Matau mai, e le gata e alofa mutimutivale, ae tulaga ese. E le mafai e i tatou ona malamalama ai. Pe afai e te matauina, fai mai ia le faamatalaga a le tala lea na o tatou faitauina, ua tuua na o Iakopo. Ona sau ai lea o le tagata ua la fagatua. Fai mai fagatua i le po atoa, ua lata ina ao. Fai mai loa ma le tagata lea, ia, a, tuu mai au seia ou alu. Fai mai Iakopo, leai, ou te le tuua oe seia e faamanuia mai ia te au. Matau mai la ua oe i le taeao lenei. E tele a tatou faamatalaga e ono fai ia Iakopo. E pule foi oe i lau faamatalaina e faamatala ai Iakopo. Ae o Iakopo, o le tagata e le fiugofie. Matau mai. O Iakopo, o le tagata e finau. Pe afai e te matauina le finau o le tagata lenei Iakopo. 7 tausaga na auauna ai Iakopo mo Lea. Fai ifo le faaipoipoga vaai atu Iakopo le a 7 tausaga na ia galue ai mo Rasela. Fai ifo le faaipoipoga malama ifo le taeao vaai atu Iakopo e le o Rasela o Lea. Toe galue Iakopo mo le isi 7 tausaga ina ia maua Rasela. Uma le 7 tausaga, toe galue foi Iakopo mo isi tausaga e faia ana faatoaga ma ana lafumanu. Matau mai la ua oe. Na o le tagata finau lava ma le tagata tumau e mafai ona ia faia le mea lea. Pe afai la e te matauina, le po na finau ai Iakopo ma fagatua ma le Atua, na finau Iakopo ma taofi mau e Iakopo. Ma e i ai lou talitonuga, e le i iloa e Iakopo o le Atua lea la te fagatua. Atonu na i ai lona mafaufau, o Esau, po o se isi foi o le autau a Esau, lea la te fagatua. Mafuaaga lea na pipii mau ai ma finau Iakopo ina ia manumalo. Matau mai la ua oe, tatou vaavaai laitiiti ai i le vaega lea. A o finau Iakopo ma le Atua i le po lea, e i ai le mea na tupu i le finauga lenei. Na liua ai le finau ma le le fiugofie o Iakopo, avea ma faatuatua e sili ona matautia. Matau mai. A o finau Iakopo, na te le o iloa o le Atua lea la te finau, ae na liua lona finau lena, avea ma faatuatua mausali. Ma ua oe ou te le iloa po o ai e fetau i ai lenei upu, ae o le tele o i tatou, o lo o tatou finau, a le finau mo lou soifua maloloina, o lo o e finau mo lou aiga, o lo o e finau mo lau faaipoipoga, o lo o e finau mo a tatou alo ma fanau. O lau lui la i le taeao lenei e pei o Iakopo. Tumau ai le finau lena aua tatou te le iloa. E i ai le taimi e liua ai le tatou finau lena ma lo tatou pipii mau e avea ma, fa, ma faatuatua e sili ona matautia ma malosi. Lona uiga o le lui mo i tatou, tatou o a faafitauli o lo o tatou ui ai, pipii mau pea. E i ai le taimi e liua ai lo tatou finau ma lo tatou pipii mau lena e avea ma faatuatua e sili ona matautia ma mausali. Le gata i lea, matau mai le vaega taua lenei, vaega lenei manatua, o le Atua e le gata o ia e alofa mutimuti vale, ae tulaga ese, e faigata i a tatou manatu ona o tatou malamalama ai. Matau mai, o le Iakopo lea fai mai a o fagatua ma le Atua. Fai mai lea o Iakopo, faamolemole, se i faamanuia mai ia te au. Ou te le tuua oe e te alu se faamolemole, se iloga e te faamanuia mai ia te au. Matau mai, o le Iakopo foi lea, lea sa ia gaoia faamanuiaga mai lona uso. Matau mai. Le Iakopo lea ua augani faamanuia mai faamolemole, o ia foi lea i le amataga o lona soifuaga, sa ia gaoia faamanuiaga mai lona uso. Matau mai la, o i ina lea la tatou iloa ai le alofa mutimuti vale o le Atua. Matau mai o le mercy po o le alofa mutimuti vale o le Atua. Na te taofia ai i tatou mai le mea e tatau ona o tatou oo i ai. O le mea, o le mea moni lava, sa tatau ona oti Iakopo, ia, ae o le alofa mutimuti vale o le Atua ua le oo i ai le oti. Ae matau mai la le vaega taua lenei. Iakopo lea ua toe augani i se faamanuiaga, o ia lea sa gaoia faamanuiaga i le taimi o lona malosi. Ou te fia faamanino le vaega taua lenei ua oe. O le aao lea na pai ia Iakopo i le po lea, o le aao o le Atua. Ma i ai lou talitonuga e le i pai fua, e i ai le mafuaaga na pai ai le Atua iā Iakopo i le po lea. Ma e i ai lou talitonuga o le alofa lena mutimuti vale o le Atua, na mafua ai ona pai ia Iakopo, ma see ese ai le faiga o le sui lapalapa o Iakopo. O lona uiga, o le see ese o le faiga o le sui lapalapa o Iakopo, o le taumafai lena o le Atua e laveai Iakopo mai ia te ia lava. Matau mai. O le olaga atoa o Iakopo, sa saili ai le manuia. Sa maua la lona manuia a le, a le o le gaoi o auala sese, po o le tau faasese. O lona uiga o le olaga atoa o le tagata lenei Iakopo, sa faamoemoe ai i lona atamai, o lona malosi ma ana galuega e maua ai le manuia. Ona taumafai lea o le Atua e tau ia Iakopo, leai, e le o le auala tonu lena e maua ai le manuia. O le manuia e tatau ona e ole i le Atua, fai le auala a le Atua, ona faamanuia lea o le Atua ia te oe. O le alofa mutimuti vale la o le Atua, sa ia pai ia Iakopo ina ia tau ia Iakopo, ua lava ia lena. Ua lava lena saili o le manuia i auala sese, ae ua tatau ona fai le auala faale-Atua ina ia maua e oe le manuia moni. O lona uiga la ua oe, pei ona ou fai atu, o le alofa mutimutivale o le Atua e tulaga ese, e ese foi. O la e manatu i tatou ua leaga le mea ua tupu iā Iakopo, ae i le mafaufau o le Atua, o la ua ia taofia Iakopo mai le tele o isi mea sese e tatau ona fai. Ma o le alofa mutimutivale tulaga ese lena o le Atua e le mafai e i tatou ona malamalama i ai. Le gata i lea, pe afai e te matauina lea sa ou taumafai e faaata atu i le amataga. I le po lea, sa tatau ona oti ai Iakopo. Matau mai o lea ua finau ma le Atua, sa tatau ona uma ai Iakopo i le po lea, peitai, o le alofa mutimutivale o le Atua, na le oti ai Iakopo. Ma e afai tatou te, o le tele o taimi tatou te faitauina le tala lenei ma o tatou faapea ifo, oka se manaia o le faatuatua o Iakopo. Oka se manaia o le tumau o Iakopo i lona faatuatua lea na toe faamanuia mai ai le Atua. Ua oe, ou te manao tatou te faitauina le tala lenei. A o tatou faitauina le tala lenei ma o tatou vaavaai, e le o Iakopo le autu o le tala, a o le Atua. Ona o tatou malamalama lea i le alofa mutimutivale tulaga ese o le Atua. Matau mai, tatou faitauina le molimau a Iakopo, fai mai lana molimau, Kenese 32, lea na tatou faitauina fuaiupu e 30, fai mai, ona faaigoa atu lea e Iakopo lea mea o Penieli, auā ua faapea a ia, na ou iloa ai le Atua ma ma fesagai lava, a ua laveaina au. Lona uiga, e oo a Iakopo fai mai lana molimau, sa tatau ona ou oti i i, ae o le alofa mutimuti vale o le Atua ua ou le oti ai. Ma ua oe, ou te iloa e tele o i tatou ua leva ona tatau ona uma ma lenei lalolagi. Tele faafitauli o le soifuaga sa tatau ona avea ai lou soifua ma lou ola, peitai, tatou te molimau o le alofa mutimuti vale o le Atua, lea ua mafua ai ona o tatou penei. Ma e ua oo i le taeao lenei, e tulaga ese le alofa mutimuti vale o le Atua. Ma o le tele o taimi tatou te finau vale ai, ona tatou te le malamalama i lona alofa mutimuti vale. Masani ona faamatalaina le tala lenei lea la u toe faasoaina. Talitonu ua toatele o i tatou ua malamalama ma faalogo ai i le tala lenei. Sa i ai se tamā, tamaloa e atamai, ia ma lona toalua e le lelei tele le aoga a si tinā. Tele o taimi e nofo ai le tinā i le fale ma ia mafaufau, e i ai le mea sese a le tagata lenei a lona toalua. Masalosalo lava si fafine e i ai le mea sese a lona toalua o lo o fai. Tasi aso manava mai le tamā i lona fale, fai le la lotu ma lona toalua. A o tatalo le tamā lenei, ua alu atoa lona mafaufau i lana tatalo. Ona te i lava lea ua sui lana tatalo mai le faa-Samoa i le faa-Peretania ma faapea lana tatalo, Father, thank you so much for your love, your mercy and your grace. Lona uiga, faafetai le Atua i lou alofa, o lou alofa mutimutivale ma lou alofa tunoa. Uma le tatalo a le tamā, pupula mai ua tagi le tinā o le aiga. Fai atu lea o le tamā, o le a le mea ua tupu? Fai mai, leva tele na ou masalosalo o lea faatoa maua le faamaoniaga. O le a le faamaoniaga? Fai mai ia le tinā, a lea ua e tatalo i le Atua faafetai mo le mo au teine o Mercy ma Grace. Maitau mai la ua oe. Ona ona faamalamalama lea e le tama, leai, e le o ni au teine. O le alofa lena o le Atua lea ou te faafetai ai. Maitau mai la ua oe le mea lenei. O le tele o taimi e ala ona o tatou faitio ma o tatou le ma, ma o tatou faia faaiuga sese, ona tatou te le malamalama i le alofa mutimutivale o le Atua, le mercy o le Atua e tulaga ese. E le mafai e lo tatou atamai ona faavasega, e le mafai o tatou upu ona faavasega le alofa mutimutivale lena o le Atua. Vaega mulimuli e faatatau i le Atua ona tatou malōlō lea. But God, le autu o le tatou lauga. But God is an amazingly gracious God. A o le Atua, e matua matautia lona alofa tunoa. Maitau mai, e le gata i ai lona alofa tunoa, ae matautia. A matautia, e le mafai foi ona o tatou malamalama i ai. E i ai fesili ina ua ou faitauina le tala lenei ma ou toe nofo ma ou mafaufau. Fesili, e i ai fesili e le mafai ona ou malamalama ai. Ou nofo ma ou mafaufau, aisea? Aisea ua filifili ai le Atua e sau i le po? Aisea ua le filifili ai e sau i le ao e feiloai ma Iakopo? Le gata i lea, sa ou nofo ma ou toe vaavaai ma ou toe fesili, Aisea ua filifili ai le Atua e sau o se tagata? O le tele o taimi, e i ai le taimi na feiloai ai le Atua ma Iakopo e ala i le miti. Aisea ua le toe sau ai foi le Atua e ala i le miti, a ua filifili e sau o le tagata? Le gata i lea, sa ou nofo ma ou fesili, Aisea ua filifili ai le Atua e finau ma Iakopo? O ia o le Atua, o Iakopo ua na o se tagata, aisea ua ia filifili ai e finau ma Iakopo? Fesili na e tolu sa ou nofo ma ou mafaufau. Ae ina ua ou toe sailiili ma ou iloa ai, leai. Ona o le Atua e matautia lona alofa tunoa, na mafua ai ona faia e le Atua mea nei e le mafai ona o tatou malamalama i ai. Maitau mai la le fesili muamua. Aisea ua sau ai le Atua i le po? Aisea ua le sau i le ao? Maitau mai le faamatalaga a se tasi o tagata faamatalaina ma faalauteleina ia le Tusi Paia, o le Bible commentator e igoa ia John Gurit. Fai mai lana faamatalaga, leaga o le pogisa sa ufitia ai le identity o le tagata lea sa finau ma Iakopo. Ua ala la ona filifili le Atua e sau i le pogisa ma le pouliuli, ina ia mafai ai ona le iloa e Iakopo o le Atua lea la te finau ma fagatua. Le gata i lea, fai mai le tagata lea, talu ai ona o le po le taaligoligoa o le po, le taimi lena e tuusao ai le mafaufau o le tagata i se mea, Mafuaaga lena na sau ai le Atua i le po, i le taimi o la ua tuusao le mafaufau o Iakopo i le faafitauli, mafuaaga na o le sau o le Atua i le po. O lona uiga la ua oe, na mafua ona sau le Atua i le po ae le sau i le ao. E manao le Atua ina ia ia maua le attention o Iakopo. Manao le Atua, a o i ai Iakopo i taimi faigata o le soifuaga ma le pouliuli o ona faafitauli, O le taimi lena e ono faigofie ona taulai atu le vaai a Iakopo ia te ia, ae le o le faafitauli. Fesili lona lua na ou nofo ma ou mafaufau. Aisea ua sau ai le Atua o ia o le tagata? Aisea na le sau ai i le miti, ia pe fetalai tuusao mai foi i le lagi? Ua oe matau mai, Teutenome, Teutenome 4 fuaiupu e 24, ma le Eperu 12, 29, e te maua ai fai mai le faamatalaga a tusi nei e lua, God is a consuming fire. O lona uiga, a o le Atua o le afi maamaai. Lona uiga, ua oe, e le mafai e se tagata agasala ona faafesagai ma le Atua paia ma le Atua mamalu. Mafuaaga lena ua mafaufau ai le Atua, o le a aufitia lou mamalu i lou itu tagata, ae ma feiloai ma Iakopo i taimi faigata o lona soifuaga. Ua mafua ona le sau le Atua o le Atua ae sau i lona tino tagata, ina ia mafai ona laveai le soifua o Iakopo. Maitau mai la ua oe, mulimuli ane, o le auala lena na faaaogaina e le Atua mo le laveaiga o le lalolagi atoa. Na tuua ai e Iesu lona mamalu i le lagi, ae sau o ia o le tagata, ina ia faigofie ona faia le faaolataga mo le tagata. Maitau mai la ua oe, o le alofa tunoa lena o le Atua. Le alofa tunoa lena o le Atua e matautia e le mafai ona o tatou malamalama i ai, na ala ona sau le pogisa, ina ia o tatou iloa ma taulai gofie le tatou vaai ia te ia, ma ia ufitia, ma ia aua ne i o tatou malamalama o le Atua lea, auā o tatou iloa o le Atua lea, ona le mafai lea ona o tatou finau ia te ia. Ae vaega fesili lona tolu ou te fia aumaia. Aisea la na filifili ai le Atua e finau ma Iakopo, o ia o le Atua, o Iakopo ua na o se tagata. Pe afai tatou te maitauina lea ua uma ona ou faasoaina, o le mercy po o le alofa mutimuti vale o le Atua, ua le oti ai Iakopo, sa tatau ona oti. Ae o le grace o le Atua po o lona alofa tunoa, e aumai ai lea e le Atua o le mea e le tatau ona o tatou maua. Maitau mai. O le alofa mutimuti vale o le Atua, e taofi ai e le Atua le mea e tatau ona o tatou maua. Aua iloa e le Atua, ia, e oti ai tatou. A o le grace, po o le alofa tunoa, ua aumaia e le Atua le mea e le tatau ona o tatou maua. E le tatau ona o tatou maua le manuia, ae faamanuia mai lava le Atua. O le mea lena e tau o le alofa tunoa. Maitau mai la i le po lea, na filifili le Atua o le a ave ia Iakopo lona alofa tunoa, ave ia Iakopo le mea e le tatau ona ia mauaina. Ona mafaufau lea o le Atua, o le a ave ia Iakopo le mea e tau o le new birth experience, o le toe fanau fou. A toe fanau le tagata, e sau ma le igoa fou. Maitau mai la le mea na faia e le Atua i le po lea. Pe afai e te toe vaavaai i le Kenese 25, e te maua ai o Iakopo, a o i totonu o le manava o lona tinā, sa finau, e te maua i le fuaiupu e 22 Kenese 25 fai mai, ua feuua'i foi tama i totonu ia te ia. Fai mai le Faa-Peretania, sa struggle, lona uiga sa finau tama. Lona uiga, a o le i fanau mai Iakopo i totonu o le manava o lona tinā, sa finau. Fai mai lea, Kenese 25 fuaiupu e 26, ua fanau mai, o la e taofi mau i le vae o lona uso. Mai lea ua fanau mai le tama, ona faaigoa lea ia Iakopo. Maitau mai o le uiga o le igoa Iakopo, o le faalata. I le po lea na finau ai Iakopo ma le Atua, o le alofa tunoa o le Atua, sa ia ave ai ia Iakopo le mea e le tatau ona ia maua, o le new birth. New birth experience, lona uiga, o le toe fanau fouina. Ina ua manatu la le Atua ina e tatau ona toe fanau fouina Iakopo, e tatau foi ona struggle pei ona fanau muamua. Lea la na mafua ai ona finau le Atua ma Iakopo. Ina ua finau la le Atua ma Iakopo, ona toe fanau fouina lea o Iakopo, ua toe ave ai e le Atua lona igoa, ua le toe, ua le toe igoa ia Iakopo, o ia o le faalata, a ua igoa ia Isaraelu, o ia o le igoa o le atunuu. O lona uiga, o le, o le, o le, e le i mafaufauina e Iakopo le mea lea, e le tatau ona maua e Iakopo le mea lea. Ae ona o le alofa tunoa o le Atua, ave i ai le new birth experience, ave i ai ma le igoa fou. Ona o le alofa tunoa o le Atua. Matau mai la ua oe ia le mea lenei. O le tele foi o i tatou, o lea struggle. O lea tatou te finau i le tele o faafitauli o le soifuaga. O lau lui la, aua tatou te popole, tumau, finau, pipii mau. O lena e taumafai le Atua e avatu ia te oe se experience fou ma se igoa fou. Lona uiga la, o le alofa mutimutivale lena o le Atua. O le alofa tunoa lena o le Atua. E le mafai e i tatou ona malamalama i ai. Pau la tatou mea e fai o lo tatou talitonu, o ia o le Atua e alofa ma o ia o le alofa tunoa lava. Faauma le tatou faasoa i lona vaega mulimuli, vaega lona fa. Matau mai o le autu o le lauga, but God, a o le Atua, vaega mulimuli, vaega lona fa. But God is a just and righteous God. A o le Atua, o le Atua o le faimea tonu ma le amiotonu lava ia. Le gata e amiotonu ae faimea tonu. Matau mai la ua oe le, le vaega mulimuli o le tatou faasoa. E te maua le fuaiupu mulimuli a lena o tatou faitauina fuaiupu e 30 fai mai. Na alu ae le la o ui ane o ia i Penieli. Ua setusetu foi lona vae. Matau mai. O lea ua alu Iakopo ma le manuia ua faamanuia i le Atua. Ua alu ma le igoa fou. Ae fai mai, e alu setusetu. Matau mai la ua oe. Atonu e te le talitonu i lau faamatalaga nei, ae a la avatu pea. O le consequence lena o mea sese na faia e Iakopo i le amataga o lona olaga, lea ua alu setusetu ai. Matau mai. E ui o lea ua faamanuia i ai le Atua, ua ave i ai le, le igoa fou. Ae le tuua ai le, le, le iuga o ana mea sese sa fai. Aua ana le sese ana faaiuga i le amataga, ana le faalataina lona uso ma lona tamā, e le iu mai i le, i le, i le mea lea ua mafua ai ona alu setusetu. O lona uiga, na faamanuia le Atua iā Iakopo, a i le taimi e tasi o le Atua e amiotonu, e le aveesea e le Atua le consequence o au mea sese sa faia i le amataga. Atonu o se Atonu e le fetaui i lau faafofoga, ae ou te fia faapea atu. O i tatou, e ala ona tele i tatou e alu setusetu ma alu tauteveteva i le soifuaga lenei, o le faaiuga o tatou mea sese na fai. E ala ona o tatou mama'i o le tatou filifiliga i mea ai tatou te fia ai ai. E ala ona faaletonu o tatou faapoipoga ma o tatou aiga o a tatou filifiliga sa fai. E ui la o le Atua e alofa ma e faamagalo, a i le taimi e tasi e le, e le mafai ona aveesea e le Atua le faaiuga o lau mea sese. A o le tala fiafia la lenei ua oe. E ui ina tatou alu tausevaseva ma tatou alu setusetu i le soifuaga lenei, e le i uma le galuega a le Atua. O la e galue le Atua mo lou faaolataga ma lou faaolataga. E i ai le avanoa e toe aumaia ai e le Atua le atoatoa o lou soifua ma o tatou ola i le lumanai. La tatou vaega e fai, tatou pipii mau, tatou taofi mau i le Atua, talitonu i le Atua. Vaega mulimuli, faauma ia lau faasoa i le tala lenei. Fai mai e i ai ia se tasi o monk, ia, po o tagata foi ia lea e galulue i le manumanu. Fai mai sa i ai se aso na alu atu le tamā lenei ma ia iloa ai le vaivai, o lo o i ai se akarava. O lo o taumalemo mai le akarava. Ona alu atu lea o le tamā lenei ma taumafai e, e laveai le akarava. O taimi uma e tago ai o ia i le akarava, e u ai e le akarava lona lima ona toe sei mai lea. Tele o taimi e taumafai ai le tamā e aumai fafo le akarava mai le mea o lo o malemo ai, ae u lava e le akarava ma toe mumulu. Na iloa mai la e se tamaitiiti ma ia sau loa ma fai atu, Tamā, aisea e te tago soo ai o lena e te tago atu lava o lo o u le, o lo o u oe i le akarava ae te taumafai i ai? Fai mai lea o le faamatalaga a le tamā nei taua ia te au. O le natura o le akalava, o le u. O le natura o a'u, o le alofa. E le mafai la ona ou faatagaina le natura o le akalava e sui ai lo'u natura. O lo'u natura ou te alofa ma laveai. Ou te le faatagaina la le natura o le akalava o le fai mea leaga e suia ai lo'u natura. Matau mai la ua oe le taua o le tala nei. E faapena uma le Atua lea e te auauna ma ou tautua ai. O le tele o taimi lea e taumafai le Atua e laveai i tatou, ae tatou te taui atu lava i mea sese ma mea faaletonu. Ua oi. O le alofa lena o le Atua, o lona alofa mutimuti vale lena, o lona alofa tunoa lena. E le suia ai lona natura i lo tatou natura. O i tatou a o tagata sese ma tagata leaga, ae le suia ai le alofa o le Atua. A o tatou malamalama la i le natura o le Atua, ua oe, ona o tatou faia lea o se mea e fiafia ai le Atua, ae tatou te le toe taui atu i le leaga. Faamanuia le Atua i lenei Sapati. Amene. O le pese o le a saunia e le aufaipese. High upon the mountain, the sun is shining bright. My heart is filled with gladness here above the cares of life. But I've just come through the valley of trouble, fear, and pain. It was there I came to know my God enough to stand and say, even in the valley, God is good. Even in the valley, He is faithful and true. He carries His children through like He said He would. Even in the valley, God is good. This road of life has led you to a valley of defeat. Wonder if the Father has heard your desperate plea. There is hope in that rugged place where tears and sorrow dwell. Can't you hear him gently whispering, I'm here and all is well. Even in the valley, God is good. Even in the valley, He is faithful and true. He carries His children through like He said He would. Even in the valley, God is good. He is good. Even in the valley, God is good. Even in the valley, He is faithful and true. He carries His children through like He said He would. Even in the valley, God is good. Even in the valley, God is good. Faia le tatou tatalo. Foi le viiga i lau afio ona o lenei Sapati matagofie. E ui matou te le o mafuta mo ou tagata i la le tino ae matou te talitonu o lo o e mafutaina i matou uma lava. Avea au afioga e toe faamanatu ma toe lui i lo latou soifua ma lo matou ola. E tatau ona o matou faia se mea e viia ai lau afio. Faamagalo matou faaletonu ona o Iesu. Amene.